Gore tšhelete di a baba ka re ke kwa di apa se sengwe ka gara moya wa ka go tshwana le ke nyaka go zama go e opela. Hallelujah. If I got tired along the way, He gives me power to press on. Jesus in me. Everything me. A ba lebelele key ba mpotsa gore ke yona na. Hallelujah. A re direng gape. If I get tired along the way, He gives me power to press on. Jesus in me never fail me yet. That's one thing I know. Everywhere I go, Jesus has never failed me yet. That's one thing I know. Everywhere I go, Jesus love has never failed. Oh yeah. That's one thing. That's one thing I know. Everywhere, yes, Lord, I go. Jesus love has never failed me yet. Has never failed. Never failed me. Oh God, never failed. He never failed. Never, never failed. Never failed. Never fail. Never fail. Never fail. Oh, that's cool. Oh, that's so big. Oh, Father, we thank you. That's one thing. That's one thing. One thing I know. Oh, God. Oh, God. Thank you, Jesus. Oh, God. One more time. I go everywhere I go. Jesus, I has never failed me yet. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Modimo wa rena ha palelwe. Modimo wa rena ha hlolwe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Low key. Play it in a low key. Last week, Wednesday, Thursday, Friday, we dedicated a fast. Beke ya go feta Laboraro, Labone, Labotlhano re ile ra bolela gore go na le thapelo ya go ikona dijo. And the theme was spiritual reawakening. Theme ya gona e be e re go tsošwa ga semoya. Revival Le go tsošeletšwa in our spiritual life. Maphelong a rena a semoya. Now, as they were singing this song that his love will never fail us. Bjale ge ba opela kopelo ya gore lerato la gagwe a le re palediše. I think that was on a Friday, if I'm right. Ke nagana gore la That was on bohlano, Friday. ge e le gore ha ke dire phošo. The Lord spoke with us. Morena o boletše le rena. That his ways Gore tsela tša gagwe or his will goba thato ya gagwe is to know that ke go tseba gore he is love. ke yena lerato. Thank you, Jesus. He is love. Ke lerato. No wonder he will never fail us. A go makatše a ka seke a re palediša. Because his nature, Ka gore ka tlhago ya gagwe, his character semelo sa gagwe is love. ke lerato. This is his will. Ke thato ya gagwe. That you as a church, Gore lena bjalo ka kereke, you need to know le tshwanetse go tseba gore the God that you are serving gore Modimo yo le mo tlhankelang is love. ke lerato. He will never fail you. A ka se tsoge a le paledišitše. He's faithful. Tshepegile. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God is love. Modimo ke lerato. He will never fail you. A ka se go palediše. Ange ko tsanrekise. A ka se go paledise. If you can know that Yahweh, Ga o ka tseba gore Jehovah, Elohim, Elohim, the God that created everything, Modimo ya tlhodileng dilo ka his moka, character, semelo sa gagwe, his being, go yena is love. ke lerato. You will worship him O tlo mo tumiša with ka understanding. go kwešiša. He is love. Ke lerato. Even if ever he reprimands you, Le ge a ka go I would say o le ge a ka go kgalemela. He reprimands you with love. O go kgalema ka lerato. His character is love. Semelo sa gagwe ke lerato. Seated on the throne, A dutše setulong sa bogoši. He thought of you and me O gopotše ka nna le wena. And gave us his only begotten Son. A re fa morwa wa gagwe a le teng. His only and only one of his own kind. Morwa wa gagwe ebile yena fela wa mohuta wa gagwe. Who is just God by himself. Ye e no ba go modimo ka boyena. He is love by himself. Ke yena lerato ka boyena. He became flesh O bile nama so that we may know gore re tsebe that God came to this world to love us. gore modimo o tle lefatsheng le go re rata. He gave us his only begotten, O re file morwa wa gago a le teng. his love, Lerato that he may die for us. gore a re kgwele. So he will never fail us. Bjale a ka se re palediše. Wherever we go, Kae kapa kae mo re yang whatever we do, tšohle tše re di dirang he will never fail a us. ka se re palediše. Yours Sa lena is to know ke go tseba that my God, gore modimo wa ka who is able to do yo a kgonang go dira ka go fetiša abundantly go feta go tla ka go tlala go fetiša dilo ka moka ga My tšona. God. Modimo wa My Father, papa wa can fail me. a ka se mpalediše. Hallelujah. Oh yeah. That is his will Ke thato ya gagwe. as a church. Bjale ka kereke. Oh, Your yeah. God, Modimo wa gago. our God, Modimo wa rena. my God, Modimo wa ka. my Father Papa wa ka is God. ke Modimo. Steadfast love. Lerato la go tsenelela la I change. la go se fetoge. Never fail me. Never fail Oh yes. me yet. Jesus love Has never failed me yet. Hallelujah. Never Fail. me yet. Sing it. Never fail. Sing it in spirit. Me yet. Oh, Jesus love. This is the confidence that we have in Him. Never fail He never fail me. me yet. Hallelujah. Never fail Never fail. me yet. Never fail me. Never fail Never fail me. Jesus. That which is impossible with man, with God is possible. Ba re tše di sa kgonagalego go batho, go Modimo di a kgonagala. That which is hard before man, to God is not hard. Tše di lego bothata go batho, go Modimo wa rena ha di There's thata. nothing A gona le ka se teng. that is too hard for Se Him. e lego sa bothata go yena. He is faithful. O tshepegile. If you know that there's something that you need before Him, Ge o tseba gore go na le seo se nyakago pele ga gago, ukona nakatsanzekile. o bona ya sa mpalelego. Just come down and bow before Him Wena e tla ka pele o khuname pele ga as they gagwe. continue singing. Oh God. It's never fails me. He has promised in His word O tshepišitše lentšu la gagwe that He will never fail us. gore a ka se le palediše. He will never fail A ka us. se le palediše. Yena Mosiah. Oh my God. He will never fail us. Failile Yesu. You never fail. You never fail me. Yes, you never fail. Yes, you never fail. Jesus. Touch your children. Open up the doors that are closed. Sing, sing. Open up the doors. Open up, oh God, that they may know that you are Yahweh that never fails. You have promised in your word, oh God. Oh yes, Lord. Awutsandzeki, yes. Awutsandzeki. Yes, Master, that you are Yahweh. Awutsandzeki wena. Lord, I pray this morning. Oh God. Awutsandzeki. Yes, Lord. Awutsandzeki, awutsandzeki, awutsandzeki. What's before the horse? Never fail. Father, never fail. Never fail, Jesus. Never fail. Never fail, never fail, Lord. Never fail. Never fail. Babulavulele, Hosi. Babulavulele, babulavulele. Babulavulele, yes. Awutsandzeki wena. Awutsandzeki, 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 yes. Awutsandzeki, awutsandzeki, yes. Awutsandzeki. Hosi Xikwembu na pfumela. Hi vito ra Yesu. Awutsandzeki. Lord, awutsandzeki. Baba, awutsandzeki hi vito ra Yesu. Vito ra wena ra hanya. Awutsandzeki. Awutsandzeki, awutsandzeki, yes. Father, awutsandzeki. Awutsandzeki, yes. Lord, awutsandzeki. Awutsandzeki, yes. Awutsandzeki. Lord, awutsandzeki. Awutsandzeki. That which, Lord, is impossible. Lord, it can Father, we thank you. We give you glory, Lord. You are wonderful. Your promises are yes and no. For your love's sake, Lord, you open up the way. The doors that are closed, Thank you, Jesus. they are open in the name of Jesus. Thank you, Jesus. You specialize, Lord, with the impossibilities. Thank you, Jesus. Our trust is in your name, Jesus. that you never fail us. Hallelujah. And we have seen it, oh God. Hallelujah. You never fail us. Hallelujah. You loved us so much. Hallelujah. We thank you, Father. Hallelujah. We give you glory. Hallelujah. Thank you for your love. Lord, we thank you for the testimonies. Hallelujah. Thank you, Jesus. Testimonies that will overcome the forces and the powers of darkness. Thank you, Lord. For we overcame him by the blood of the Lamb and the testimony of our word. Lord, we thank you. Father. Glory to God. Thank you, Thank Father. you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Father, Hallelujah. for reminding us your will. Hallelujah. That your will Yes, is to Lord. know that you loved us. Yes, Lord. We thank you. Yes, Lord. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Let's worship him to thank him. Thank you, Jesus. A re mo tumišeng ke tsela ya go mo leboga. Hallelujah. Thank you, Jesus. If you are sure that he is able, thank him. Ya gore wa kgona, mo leboge. Thank him. Thank him. Thank him. Re a leboga. I can horse. Re a leboga. Oh, I can. Re a leboga. Oh, Siatilo, I can. Thank you, Jesus. I can rirhandzu ra wena. Thank you, Lord. We thank you. Thank you, Jesus. We give you glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah. Mikulungwane, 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 mikulungwane. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, we thank you. Oh, God, we thank you, Lord. Hallelujah. While standing, it's time to hear the word of God. Re sa eme ke nako ya go kwa lentswe la Modimo. We have heard, we have listened to everyone that was speaking here. Re kwele botlhe ba bolela fa. Now, he who is faithful Bjale yo a tshepegileng is here to deposit in our hearts o gona go tliša se sengwe pelong tša rena his word. lentšu la gagwe. Blessed are those that will hear his word. Ba letlhogonolo ke ba ba tlo go kwa lentšu la And gagwe. are blessed are those who do his will. Ba tlhogonolo ke ba dirago thato ya gagwe. The word of God this morning Lentšu la Modimo masengana will find from the woman of God, re tlo le khumana go motlhankagadi wa Modimo a humble woman of wa God, boikokobetšo, a woman who loves God, mosadi wa go rata Modimo, an intercessor, morapeledi, a woman who's committed mosadi yo a kineetšeng in all respects. ka go tlhompha ka moka. Let us welcome in our midst A re amogeleng magareng ga rena Bishop Shenzilane. Bishop Shenzilane. Hallelujah. Let's welcome her. Let's welcome her. Thank you, Jesus. Father, we thank Thank you, Lord. you. We bless your name, Thank Lord. you, We bless your name. Jesus. Glory to Let's Jesus. welcome the Spirit of God to minister to us. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ke a dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kreste. Ni khensa nkarhi lowu Ke leboga nako ye na ku appreciate mama le go leboga mama ku va va ta va nyike nkarhi lowu go ba ba mphile sebaka se ku ta yima emahlweni ka n'wina go tlo ema pele ga lena ku nga ri mhaka ya ku olova. E sego taba ya go ba bonolo. Loko n'wana a sungurile maybe u hetisa swa antswa. Ge mongwe a thomile wena o feleletša di kaone. I vice versa. Ke vice versa. Loko va ku vita va ku tala u ta hetisa. Ge ba go bitša ba re tla o tlo fetšiše le gona. Loko u ta na wo sungula. Ge o etla le gona o thoma. Mara Ke e nngwe khensa tsa Hosi. mara re leboga Modimo. Amen. Amen. Ni xeweta va tatana. Ke dumediša bopapa. Ni xeweta va manana. Ke dumediša bomma. Ni xeweta youth. Ke dumediša baswa. Na Sunday school. Le Sunday school. Amen. Hallelujah. Siku ra namuntlha ri nga siku ra Father's Day. Tšatši la lekgono e lego tšatši la bopapa. Ha mi appreciate khensa ku va mi ri kona xikarhi ka Re a le thabela bopapa. Amen. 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 Mama va sungurile. Mama ba šetše ba thomile. Ni khensa Hosi. Leboga Modimo. Amen. A ko va ku ni ya tshama hansi. O bona ba gore ke ba dule fase ke fele ditaba tše. Mara hi ta swi vona Hosi ya swi tiva. Mara re tlo di bona Modimo wa di tseba. Hi kombela mfundhisi mi hi khongeli. A re rapeleng. Papa ka lebitso le le matla la Jesu Kriste wa Nazaretha. Re a leboga Modimo wa ka sebakeng sa go tshwana le sena Modimo wa ka. Ba ba ramatla gotlhe go diregile tšotlhe mara re fitlhile nako e botse ya gore Papa re kwa Modimo wa ka le tlo araba Modimo wa ka. Papa ka morago ga dithetho le ditumišo Papa tše re le filego tšona. Modimo wa ka bolelang le rena Papa ramatla otlhe le bitšana le sa tlo balwa. Mohlankagadi wa lena Modimo a sa tlo bolela Modimo. Ba ba tšotlhe tše le nyaka gore Modimo di re fitlhelele Modimo wa ka tše na le kgolo ba ba re gona re tshwana le Samuel re bolelang Papa rena bahlanka ba lena re theeleditše re ikemišeditše Modimo go kitima Papa ramatla otlhe re sa lape ka baka la lentšu la lena le Papa le re fa go lona lekgono ka lebitso le le maatla la Morena Jesu. Bolelang ka bona Papa le se fitlhe selo Papa ka lebitso la Jesu ke ema kgathanong le moya ka moka ya leswiswi e ka go leka go tsenelela mo e se a memiwang gona moya wa boroko moya ka moka ya go phazamiša ya go losa concentration Modimo a re e dumelele ka leina la Morena Jesu mara re dumelela moya wa lena gore o tšwele pele go foka Modimo go fihla mafelelong. Thušang yo mongwe le yo mongwe kgopolo e nngwe le ye nngwe pelo ye nngwe le ye nngwe ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazaretha re a leboga go fihla mo. Amen. Amen. Ni ta kombela va hi hlayela Ezekiel 37. Ezekiel 37. 1 ku fika ka 10. 1 ku fika ka 10. Hosi Xikwembu xi ndzi khoma hi matimba ya moya wa xona. Hosi Xikwembu xi ndzi khoma hi matimba ya moya wa xona. Kutani xi ndzi humesa emutini xi ya ndzi veka ehandle erivaleni. Rivala ra kona a ri fungunetiwile hi marhambu. Kutani xi ndzi fambafambisa exikarhi ka wona. Ndzi kuma leswaku marhambu lawa a ma tele ngopfu, naswona a ma omile swinene. Kutani Xikwembu xi ndzi vutisa xi ku, Ndzi byele, we Ezekiele, xana marhambu lawa ma nga tlhela ma kuma ku hanya xana? Mina ndzi hlamula ndzi ku, Swi tiva hi wena ntsena, we Hosi, N'wini wa hinkwaswo. Hiloko ndzi lerisa, hiloko xi ndzi lerisa xi ku, Vulavula ni marhambu lama omeke lawa. Rito eka wona leri nge, N'wina marhambu, tivani leswaku ndzi ndzi ni makungu ya ku huhutela moya wa vutomi wu nghena eka n'wina, kutani mi ta tlhela mi kuma ku hanya. Ndzi ta mirisa misiha ya n'wina, ndzi hlukisa nyama ya n'wina, ndzi mi funengeta hi nhlonge, ndzi hetelela hi ku mi nyika moya wa vutomi, leswaku mi tlhela mi kuma ku hanya. Kutani mi ta tiva leswaku hosi Xikwembu hi mina. Kavaloko ndzi vulavula na marhambu hilaha Xikwembu xi ndzi leriseke hakona. Kutani ku twakala mpfumawulo wa vukotlokotlo bya marhambu lama sungulaka ku hlangana ma tlhela ma khomana. Kutani loko ndzi langutisa, ndzi vona misiha yi tlhela yi mila, ndzi vona ni nyama loko yi hluka, nhlonge yi funengeta hinkwaswo, kambe vanhu va kona a va nga hefemuli. Hiloko Xikwembu xi ndzi lerisa xi ku, We Ezekiyele, vitana moya wa vutomi, u wu byela leswaku mina hosi N'wini wa hinkwaswo ndzi ri rito eka eka ndzi ni rito eka wona leri nge, We moya wa vutomi, tana u huma ematlhelweni ya mune ya misava, u ta ta nghena eka mintsumbu ya vanhu lava, leswaku va tlhela va kuma ku hanya. Kavaloko ndzi vitana moya wa vutomi wa hilaha Xikwembu xi ndzi leriseke hakona, wu ta wu ta nghena eka vanhu lava, kutani va yima hi milenge, va endla ntshungu lowukulu wo tsandza vahlayi. Re kombela hi Xisuthu. Matla a Morena, matla a Morena a ile a nkaparela, gomme moya wa gagwe wa ntšea wa yo mpea molaleng woo o bego o tletše marapo. Morena a ntshepetša le molala, gomme ka bona go na le marapo a mantšintši, le gona a omeletše kudu. A mpotšiša a re, Wena motho wa nama, na marapo a a ka buša a phela na? A phela? Nna ka mo fetola ka re, Morena Mong wa ka, Morena Mong wa ka wa bohle, ke wena feela o tsebago. Yena a re, Porofetela marapo a, o a botše o re, Lena marapo a a omeletšego, theeletšang mantšu a Morena, o a botše gore, Nna Morena Mong wa bohle ke re go ona, ke tla le tsenya moya ka le phediša gape, ka le kgomaretša. Ka le kgomaretša mešifa le dinama gomme ka le apeša metlalo. Ke tla le tsenya moya ka le phediša gape. Ke moo le tlogo lemoga gore ke nna Morena. Ka gona ka porofeta ka moo ke laetšwego ka gona. Ya re ke sa bolela, ka kwa lentšu, ka kwa lešata la mogašwa, gomme marapo a thoma go kopana. Ge ke ntše ke lebeletše, ka bona marapo a eba le mešifa le dinama, a napa a apešwa ke letlalo. Eupša go be go se ne moya mebeleng yeo. Modimo a re go nna, Wena motho wa nama, porofeta moya wa bophelo, botša moya woo gore Morena Mong wa bohle, Morena Mong wa bohle o laela gore o tle o tšwe. O tle o etšwa ka mathoko ka mane, mme o budulele mebele yeo e phediše gape. Ke moka ka porofeta ka moo ke bego ke laetšwe ka gona. Moya wa tsena mebeleng yeo, ya phela gomme ya ema ka maoto, ya ba batho ba bantši go swana le makokokoko a madira. Amen. Khensile ku hlayeriwa rito. Re leboga go balla lentšu. Laha hi nga hlaya koho hi hlaya ka buku ya Ezekiel. Mo re badile buka ya Ezekia. Ezekiel a ri muprofeta. Ezekia e be le moporofeta. Laha ka 37 yi vulavula hi ku ri moya wa Xikwembu wu vile wa ta eka yena. Mo ga 37 e bontšha gore moya wa Modimo o kile wa ya go yena. Wu n'wi teka wu n'wi yisa erivaleni. Wa mo tšea wa mo iša lebaleng. Laha a ku tele marhambu. Mo go ba go tletše marapo. A ku ngo va marhambu ntsena, marhambu lama a ya tele. E be e se marapo fela, marapo a ba a tletše kudu. Ya tlhela ya va ya omile. Ebile a omile. Ya ngo lo oma ntsena. A sa oma fela. Ya ome swinene. A omile kudu-kudu. Ya. Loko hi vulavula hi marhambu. Ge re bolela ka marapo. A ku na vutomi. A go na bophelo. A hi nge vulavuli hi marhambu lama nga oma ku ri na vutomi. Re ka se bolele ka marapo a omile go na le bophelo. Swi vula ku ri a ku nga ri na vutomi. Go raya gore ba go sena bophelo. Xikwembu xi byela Ezekiel. Modimo a botša Ezekia. A ku marhambu lama ya nga tlhela ya hanya xana? A re na marapo a ka boša a phela gape na? Ezekiel a ku swi tiviwa hi wena Hosi. Ezekia a re ke wena fela Modimo o tsebang. Ivi Xikwembu xi n'wi byela ku ri a profetele marhambu lama. Modimo a mmotša gore a porofetele marapo a. A ku byela marhambu lama. A re botša marapo a. A ya twi rito ra Yehovha. A kwa lentšu la Modimo. Amen. Amen. Namuntlha na ku vulavula hi matimba ra ya rito ra Xikwembu. Le kgono ke nyaka go bolela ka maatla a lentšu la Modimo. Marhambu lama loko ya loko hi twa loko Ezekiel. Marapo a ge re kwa ka Ezekiel. Loko a nyikiwa instruction. Ge a fiwa instruction. La ndzeni ka instruction. Ka gare ga instruction. A ku mabyele ya twa rito ra Yehovha. O rile a botše a kwa lentšu la Modimo. Leswi vulaka ku rito ra Xikwembu ri na nkoka. Ya ra gore lentšu la Modimo le na le maatla. Lero a ku nga ta humelela nchumu handleni ka rito ra Goba o ka se tšwelele selo ntle le lentšu la Modimo. Hikwalaho hi twa loko a ya mahlweni. Ka fao re kwa ge a ya pele. Hi mpela a profeta. Ka nnete a porofeta. U ri a ya hanyi kambe. Gore a phele gape. Hi mpela hikuva ya twe rito ra Xikwembu. Ka nnete ka gore a kwe lentšu la Modimo. Marhambu lama ya sungula ku a twa pongo. Marapo a thoma go ntšha lešata. Swa ku komba ku ri se ku la ku na ku hlangana. Go bontšha go bele go thomile go kopana. Loko hi hlaya la hi twa i ri loko a ha vulavula. Ge re bala mo e re ge a sa bolela. A sungula ku twa marhambu. A thoma go kwa marapo. Hikuva a vulavula rito ra Xikwembu. Ka gore o ba a bolela lentšu la Modimo. My God. Emakumu ka swona. Mafelong a tšona. Marhambu ya hlangana. Marapo a kopana. Na nyama yi hlangana. Le nama ya kopana. Na misiha na hinkwaswo. Le mishifa le ka moka ga tšona. Mara ku nga vi na vutomi. Mara ba se be le bophelo. Mara leswin'wana a swi helerile. Mara tše dingwe tsona di be di feleletše. Mara vutomi a byi nga ri Mara kona. bophelo bo se gona. Xikwembu xi tlhela xi n'wi byela. Modimo a mmotša gape. Xi ku tlhela u profeta. A re buša o profete gape. Leswaku moya wu ta. Gore moya o tle. Hi ku hambanahambana ka direction. Ka go fapana ga di-direction. Leswaku nyama leyi yi ta hanya. Gore nama ye e phele. Hi mpela moya wu tile. Ka nnete moya wa tla. Hi ku hambana ka direction. Ka go fapana ga di-direction. Vanhu va hanya. Batho ba phela. Hi laha Xikwembu a xi n'wi tshembise hi kona. Ku ya ka moo Modimo a ba mo holofeditše ka gona. Namuntlha na ku ya vulavula hi matimba ya rito ra Xikwembu. Le kgone ke nyaka go bolela ka maatla a lentšu la Modimo. Ka swiyimo swa hina leswi nga oma. Diemong tša rena tše di omileng. Leswi ngo lo oma ntsena. Tše di sa oma go fela. Swi ome ngopfu. Di omile kudu. Tanihi marhambu lama. Bjale ka marapo a. A ku nga ri na hope. Go ba go sena kholofelo. Mara marhambu emakumu a ya hanya. Marapo a ile a phela. Amen. Amen. Ni lava ku vulavula hi ku oma ka marhambu. Ke nyaka go bolela ka go oma ga marapo. Ka swiyimo swa hina. Diemong tša rena. Ka ti-generational curses. Go dithogako tša generation. Kumbe childhood traumas. Goba di-trauma tša bonyaneng bja rena. Loko hi hlanganile kwala. Ge re kopane fa. Hi huma tindhawu ta ku hambana. Re kwa mafelong a go fapana-fapana. Hi huma ka swiyimo swa ku hambana. Re tšwa diemong tša go fapana-fapana. Leswi hi nga kurisa swona hinkwenu laha a swi fani. Ka mo re gotseng ka gona maphelo ka rena a di tshwane re le N'wana fa. un'wana u kule leswi a nga Yo kurisa mongwe le swona. mongwe o gotse ka tsela ya gotseng ka gona. Se na ku vulavula hi lava hi nga kula ka swiyimo swa ku tika. Ke rata go bolela ka ba re gotse go diemong tša go imela. Leswi sungulaka loko ka ha ri vana. Tše di thoma go sa le ba banyane. Swilo leswi ku fambiwa na swona. Dilo tšewe o tsamaya le tšona. Hi nga swi tekeli hansi. O se o di tšeele fase. Loko rito ra Xikwembu ri nga tirhangi. Ge lentswe la Modimo le sa ka la bereka. Swa landzelela. Di a latelela. That's why ni ku hi nga va hinkwerhu laha. Nka lebaka leo ke re ka ba ka moka ga rena fa. Van'wani va nga va va nga ri na problem. Ba bangwe ba ka ba sena bothata. Ku sukela va ha ri vatsongo vutomi byi ri kahle. Go tloga e sa le banyane bophelo bo be bo le gabotse. Se mara na ku vulavula leswi sungulaka le hansi ku fika kwala. Mara ke nyaka go bolela ka ke tloga kwa bonyane go fitlha gona bjale. Hi ku lava ku khavhara hinkwerhu. Ka re nyaka go khavhara ka moka ga rena. Van'wani va kule emitini leyi ku xanisiwaka. Ba bangwe ba gotše malapeng a go tlaišegago. Laha ku nga na ti-abuse. Mo ba o nago le ditlaišo. Hi ku hambanahambana ka Ka go tona. fapana ga tšona. Van'wani va abusiwe va ri vana. Ba bangwe ba tlaišitšwe e sa le bana. Van'wani va abusiwa va ri lavakulu. Ba bangwe ba tlaišitšwe e le ba bagolo. Kambe rito ra Xikwembu ra swi kota ku tlherisela ndzhaku. Mara lentswe la Modimo le a kgona go fetoša dilo. The pain leyi nga kona. Le a kgona go tlosa botlhoko bo bo lego gona. Hi ku ri pain yona loko yi ngo lo landziwa straight, swi Ka endleka yi nga botlhoko fambi. bjona ge bo ka se no latiwa thwi, di ka direga bo se sepele. That's why ni vulavula hi matimba ya rito ra Xikwembu. Nka lebaka leo ke bolela ka maatla a lentswe la Modimo. Amen. Amen. Ni tlhela na ku vulavula hi mavabyi. Ke nyaka go bolela gape ka malwetši. Lama na woho ya tikaka. A lona a imelago. Marhambu lama oma. Marapo a oma a omileng. Marhambu lama oma swinene. Marapo a omilego kudu-kudu. I yini ti-chronic sickness? Ke malwetši a ba rego a fole. Lama hi tlhelaka hi swi amukela. A ebile gore ke khumana re amogetše. Hi ku hawa lama vhele a ya ho. Re ra aowa, re a tseba gore a fole. I marhambu lama ya ku oma. Ke marapo a la go oma. Lama ya ku oma swinene. A go oma kudu-kudu. Kambe rito ra Xikwembu ra swi kota ku horisa. Mara lentswe la Modimo le a kgona go fodiša. Amen. Amen. Loko Yesu a fa, Ge Jesu a ehwa, u fele swidyoho swa hina. O hwetše dibe tša rena. A tlhela a fela mavabyi ya hina. A go ša a hwela malwetši a rena. Loko a fa xihambanweni, Ge a ehwa sefapanong, a nga rhangisangi swidyoho. A kitimiša sebe. A siya mavabyi ndzhaku. A siya malwetši morago. Hinkwaswo swilo leswi swi fele ku ringana. Ka moka dilo tše o di hwetše go lekana. Mara hina ho fika hi lahleka ndleleni. Mara rena re lo fihla tseleng ra lahlega. Hi amukela ku rivaleriwa swidyoho. Ra amukela go lebalelwa dibe. Hi vona onge ti mavabyi a swi fambelani. Ra bona o ka re malwetši a di sepela le sewe. Loko hi hlaya ka 1 Peter 2 verse 24. Ge re bala ga Peter wa mathomo 2 verse 24. Verse 24. Yi ri hi hanyisiwile hi timbanga ta yena. E re re fodisitšwe ka mabadi a gagwe. I swilo swa le ndzhaku, it's in the past. Ke dilo tša kwa morago. Lero a yi ri hi ta horisiwa. A yi ri re tlo fodišwa. U hi rhwalerile mavabyi ya hina. O re rwaletše malwetši a rena. That's why ni ku i swilo leswi swi nga oma. Ke ka baka leo ke re ke dilo tše di omileng. Mara rito ra Xikwembu ra swi kota ku swi lunghisa. Mara lentswe la Modimo le a kgona go di lokiša. Amen. Amen. Swin'wana i swa timali. Tše dingwe le tša ditšhelete. Swa oma na swona. Di a oma le tšona. Swi fana na marhambu. Di tshwana le marapo. Loko swi omile. Ge di omile. Hi vona ngeti a ku na hope. Re bona o kare ga o sena kgolofelo. Swikweleti swi ta hi left and right. Dikoloto di tla ka mo le ka mo. Hi vona ngeti hayi laha me ni nge he humi laha. Re bona o kare mo gona nka sa tšwa. Mara marhambu loko ya profeteriwa ya hanya. Mara ge marapo a profetelwa a phela. Haleluya. Swin'wana i vana. Tše dingwe ke bana. Loko hi ri na vana. Ge re na le bana. Va hlangana na swiyimo. Ba kopana le diemo. Leswi swi va tikelaka. Tše di ba thatafalelago. Kumbe leswi swi tikerisaka vatswari. Goba tše di imetšago batswari. Naswona i marhambu. Le tšona ke marapo. Lama ya lavaka ku lunghisiwa. A nyakago go lokišwa. Loko hi vona vana lava nga hala handle. Ge re bona bana ba ka mo ntle. Lava vatswari va xanisekaka hi vona. Bao batswadi ba sokolang ka bona. I marhambu. Ke marapo. Ya lo oma. A no oma. Ya lava rito ra Xikwembu. A nyaka lentšu la Modimo. Amen. Amen. Ku na swiyimo swin'wani. Go na le diemo tše dingwe. Leswi to swi angarhela xin'wana na xin'wana lexi hi hlanganaka na xona vuton'wini. Tše di no akaretša eng kapa eng e re kopana mo bophelong. Leswi swi hi tikelaka. Tše re di imelago. Leswi n'wana na n'wana a twaka swi n'wi vavisa. Tše yo mongwe le yo mongwe a kwago di mo imela. Naswona i marhambu. Le tšona ke marapo. Ya omile. Jesus. A omile. Ya lava ku profeteriwa. A nyaka seprofeto. My God. I ti-example letinyana na va ku teka tona. Ke mehlala e se mekae ke nyaka go tšea yona. Loko ni tlhelela ndzhaku ka Ezekiel. Ge ke boela morago ga buka ya Ezekiel. Xikwembu xi te prophesy. Modimo o rile profeta. U ku dry bones. O re wena marapo a go oma. Live again. Phelang gape. La ku vula ku ri. Le go bolela gore. La ku nyika xikombiso leswi nge te mfundhisi va hi rhangerile, Ke nyaka go fa va sungulerile. Ke nyaka go fa mohlala ge ke re moruti ba re eteletše pele, ba nthobetše. Hinkwerhu lava a mi ri la mahlweni. Ka moka ba re be re le mo pele. A mi ri na marhambu. Re be le na le marapo. Lama ya nga oma. A omileng. Ya tivaka hi n'wina. A tsebako ke lena. Va khongerile. Ba rapetše. Mara lexi nga sala. Mara se setšeng. Is to prophesy. Ke gore lena le thome go porofeta. Ku dry bones. Le re lena marapo a go kwa, phelang ga a go kwa, a go oma, phelang gape. Amen. Hallelujah. Loko hi karhi hi famba siku rin'wana na rin'wana. Ge re ga re sepela letšatši lengwe le lengwe. Hi le ku profeteni. Re a porofeta. Loko hi karhi hi vulavula. Re ga re bolela. A mina hawa swa masifambi. A go thoma gore nna tša ka di sepele. Ni profetile. O profetile. Impela swi nge fambi. Ka nnete le ka se tsamaye. A me vhele swa mali a swi yeni. A gone ena tša tšhelete tsona ha wa se tšaka. Mina vhele swa le ntirhweni swa Le mina a swi ena tša fambi. mešomo tsona a di kopane. I ku profeta. O profeta. Ende swi ta humelela. Ende tšhelete tsa lona tše o tlo tšolla tšona. Ku fana na Ezekiel. O tshwana le Ezekiel. U profetile ku marhambu a ya O hanya. profetile gore marapo a phela. Ene impela ya hanya. Ka nnete marapo a phela. Leswi vulaka ku ri every day. Se ra bolela tše lengwe le lengwe. A hi dyondzeni ku vulavula vutomi. A re ithuteng go bolela bophelo. Na swi tiva ku a swi olovi. Na tseba gore ga di bonolo. Swo lava hi swi endla consciously. Di nyaka re no di dira. Leswi swa ku ni swi twa ku sweswi no swi vula. O kwe gore a bjale gona ke no bolela mara ka mahlo a se tšona tše ke di bonang. Se a hi vuleni, a hi vulavuleni consciously. A re boleleng. Hi vulavula vutomi. Re bolele bophelo. Rito ra Xikwembu ka Vaheveru 4 verse 12. Lentswe la Modimo go Vaheveru 4 verse 12. Yi ri rito ra Xikwembu ra hanya. E re lentswe la Modimo le ya phela. Ri na matimba. Le na le matla. Ri sharper than any double-edged Le sword. bogale go fetiša tšhoša e nngwe le e nngwe magale a mabedi. That's why nte ni vulavula hi matimba ya rito Ke ra ka baka Xikwembu. leo ke re ke bolela ka matla a lentswe la Modimo. Ezekiel loko a profeta. Ezekiel ga a profeta. U profete ku sunguleni. O profetile mathomong. Ku twala sound. Gwa kwagala lešata. Ku vonaka ku ta nyama na hinkwaswo. Gwa bonagala go ta nama le mešifa. Ku sala moya. Gwa šala moya. Mara u tlhela profeta gape. Mara o bušitše a profeta gape. Ni la ku vula hi marito lamawa. Ke rata go bolela ka mantšu a. Loko hi karhi hi profeta. Ge re ga re profeta. Swin'wana hi to twa sound. Tše dingwe re tlo kwa le modumo. Swi nga si helela. E se se tša, oh my God. Hi nga give up. Re se ka give up. A hi tlheleni hi Jesus. profeta kambe. A re bošeng re profete gape. Swi nga za swi humelela. karhi i twa ku vava. E tshwana le ge re o kwa go baba. I ku by Jesus stripes I am healed. O re ka mabadi ya Jesu ke fodišitšwe. Pain yi tlhava. Pain ya go tlhaba. By Jesus stripes I'm healed. Ka mabadi ya Jesu Kriste ke fodišitšwe. Yi tlhava. E tlhabe gape. Eh, swi ra swi tirhi. Le ga o thomo ra e bona ra libereke. Amen. Swi ri fana i tlhela i phinda i phinda O u za yi tshwanetse go famba. bušeletše, o bušeletše tlo ba ya sepela. A swi olovi. A go bonolo. Rito leri ni ri hlayaku laha. Lentšu le ke le balago fa. Ri vulavule na mehe ku sungula. Le boletše le nna go thoka, go Na mehe thoka. na ma dry bones. Le nna ke na le marapo a omilego. Lama ya fanele ku ni ma vulavulela ya hanya. A ke swanetše ke ya bolelela a phele. Se a hi tiyiseleni. Bjale a re tiišetšeng. Hi vulavula ya ta za ya hanya. Re bolele go fihla a phela. As long as hi tirhisa rito ra Xikwembu. Ge fela re šomiša lentšu la Modimo. Rito rini? Lentšu le le fe? Leri mama va hi dyondzisaka. Le mama va re rutago lona. La kerekeni va hi dyondzisa rito Mo swinene. kerekeng ba ruta lentšu kudu. A va hi dyondzisi miracle ya ku tana ni mi teka mi famba. A ba re rute gore metlholo ya gore tla re tšee metlholo tsa bana. Va hi dyondzisa rito. Ba re ruta lentšu. Rito leri ri nga ta hi tirhela. Lentšu le tlo go šomela. Se rito leri va hi dyondzisaka. Ee, lentšu le ba rutago lona. Hi rona leri ni vulaka rona. Ke lona le ke re bolelago lona. The power of the word of God. Maatla a lentšu la Modimo. Loko rito leri hi ri teka. Ge lentšu le re le tšea. Hi ri apply ka situation yin'wana Re le na yin'wana. tliša maemong a rena ka moka ga ona. Ri ta hi tirhela. Le tlo re šomela. Swiyimo swa hina swi ta cinca. Diemo tša rena di tlo fetoga. Ni lava ku ri ku quote nyana laha rito ra Xikwembu ri nga hi tirhelaka kona. Ke rata go quote ganyane mo lentšu la Modimo le ka re šomelago gona. Loko swa ximoya swi nga fambi kahle. Ge tša semoya di sa sepele gabotse. Maybe ni va ni karhi ni tsandzeka. Mohlomongwe ke ntše ke palelwa. 2 Corinthians 5:21. Bakorinthe ba bobedi 5 verse 21. Yo lava ku yi quote. Ke nyaka fela go e quote ke bale. Hi prophesy. Profeta. Evuton'wini bya hina. Maphelong a rena. Ku ri I am a righteousness of God. Ka re ke nna moloki wa Morena. Jesus. Mara swi va swi nga vonaki. Mara di ntše di sa bonagale. Mara rito leri loko ho ri vula enough. Mara lentšu le wa kana le bolela. Himpela hi ta hetelela hi va righteous. Ka nnete o tlo fetša o le moloki wa Morena. Ku tirhela Xikwembu a swi olovi. Go šomela Modimo a di bonolo. Mara swi simple loko ho lava ku tiva ku ri njhani. Mara di bonolo go nyaka go tseba gore jwang. Swi le ritweni ra Xikwembu. Di lentšung la Modimo. Wo vulavula swilo bya swi endleka. O no bolela fela taba tša direga. Swilo leswi a swi nga ri kona swi va kona. Dilo tše di be di se gona tša ba gona. That's why rito ra Xikwembu ri ku walk by faith not by sight. Ka baka lentšu la Modimo re sepela ka tumelo e seng ka go bona. Le rona le tilweni vhele ku yiwa hi ku pfumela. Le le godimong re ya ka go dumela. Swi ri loko u teka rito ra Xikwembu hi ri teka leswi ri nga xiswona. E ra gore ge re tšea lentšu la Modimo ya ka mo le leo ka gona. Ri ta hi tirhela. Le tlo re šomela. Loko ni ku I'm a righteousness of God. Ge re ke moloki wa Morena. Swilo leswiya swi ni lavaka ku swi tsuvuleka la ka mina. Dilo tsela ke nyaka go di tumola mo go nna. Loko ni karhi ni ri confess. Ge ke karhi ke bolela lentšu le. Swi ta suka. Di tlo tloga. Se ni himpela ni va righteous. Ka nnete ka ba moloki. Amen. Amen. Ya mavabyi ni vulavurile hi wona. Ya malwetse ke boletse ka yona. Ku na loko hi tsandzeka. O na le moo ge re palelwa gona. Romans 8:37. Baroma 8 verse 37. Yi ri we are more than conquerors. E re re bafenyi ka go fetišiša. There are no prophesy. Ge nka porofeta. Look, I am more than a Jesus. conqueror. Gore nna ke mofenyi ka go fetišiša. Marapo lama ya me ya ku oma. Marapo a la ka go oma. Ya ta hela ya hanya. A tlo phela gape. Amen. Amen. Loko hi twa ongeti a hi rhandzeki kumbe a hi rhandziwi. Ge re ekwa o kare a re ratiwi. John 3:16. John 3 verse 16. Yi hi tsundzuxa ku Xikwembu xa hi rhandza. E re gopotša gore Modimo wa re rata. Ku na nkarhi wun'wana ha ti jaja. Go na nako mo re ka tlhola rena ka Hi leswi borena. hi nga xiswona. Ka se re lego sona. Hi ku a hi deserve ku rhandziwa hi Xikwembu. Re bona o kare a re na matshwanedi ya go tla ke Modimo. Mara loko hi langutana ka John 3:16. Mara ge re lebelela John 3:16. A ku na condition. A go na seemo. Rito ra Xikwembu ro vula ku God so loved the world. Lentšu la Modimo le no bolela gore Modimo o rata lefase. A hi nyiketa Yesu ntsena. A re fa Jesu fela. Lero na hina a ku na lexi hi nga ta xi endla ku deserve ku rhandza hi Xikwembu. Ga gona se re ka go se dira go deserva go ratiwa ke Modimo. A hi nge pfuki hambi ho ringeta hi matimba ya Le ge hina re ka hinkwawo. leka ka ditsela ka moka ga tšona re ka se tsoge. Xikwembu xi hi rhandza ku fana na vana va hina. Modimo o re rata go swana le bana ba rena. Vana va hina loko va endla swihoxo Bana ba rena ge ba dira diphošo a hi va zondi. ga re ba tlhoi. Hi tshama hi karhi hi va rhandza. Re tšwela pele re ba rata. Na Xikwembu ku hi vana va Le xona. Modimo ka re bana ba gagwe. Xi hi rhandza O unconditional. re rata lerato la go tlhoka diemo. Amen. Amen. Se a hi yeni mahlweni Bjale a re yeng pele hi prophesy. re porofeta. Dry bones shall live again. Marapo a omileng a tlo phela gape. Hi tirhisa rito ra Re Xikwembu. šomiše lentšu la Modimo. Rito ra Xikwembu ri ta hi tirhela. Lentšu la Modimo le tlo re šomela. A swi lo olova. Ga di bonolo. Swa tika. Di a imela, di a thatafanyana. Mara loko i sungurile, Mara ge o thomile, i twa ku ri na sound. wa kwa go na le mošito, I ta va na modumo. matimba ya ku tlhela i prophesy. O tlo ba le maatla a go buša gape wa porofeta. Se a hi tiyiseleni. Bjale a re tiišetšeng. Na pfumela ku Sathana a nga swi lavi Ke a dumela se na ga dinyane. leswaku hi sungula Tša gore lahaya. re thome. Laha hi nga ta twa that sound Mo or re something tlo is go kwa, happening. modumo gore se sengwe se a direga. I ta lava ku hi vhela rito ra Xikwembu hi nga ri khomi. O tlo nyaka re se ka ra ba ra bolela lentšu la Modimo. Mara loko hi tiyisela hi Mara ri ge re khoma, ka tiišetša ra le bolela, hi ta swi twa ku something xa re humelela. tlo kwa gore se sengwe se a direga. Se hi ya mahlweni Bjale ra ya pele. hi karhi hi Re tiyisela. a re tiišetša. Ni hetile. Ke feditše. Amen. Oh my God. Hallelujah. Modimo. Ni ta ka message to our fathers. Ke tla go molaetša, ka molaetša go bopapa. Ku ri as fathers, Bjale ka bopapa, na n'wina mi na ti-dry bones le lena le na le marapo a omileng. lama ya lavaka ku mi prophesy. A nyaka gore le porofete. Xikwembu xi mi endlile ku va vasirheleti Modimo o le dirile gore le be lena batšhireletši. na protect and provider Bašireletši ebile nna ba go fa, ba go tlhokomela. emindyangwini ya n'wina Malapeng a lena. na le ka vana va n'wina. Le ga bana ba lena. Se esikwini ra namuntlha Bjale letšatšing la lekgono, ni ra mi appreciate. re a le thabela. Xikwembu a xi mi nyiki matimba Modimo a le fe maatla ya ku ya mahlweni a go ya pele. mi hlayisa vana va n'wina Le tlhokomele bana ba lena. na mindyangu ya n'wina. Le malapa a lena. Leyi i mhaka a yi tsakisi mara hi leswi swi nga xiswona. Ye ke taba ye nngwe ya gore ha e thabiše mara ke se se lego gona. Loko ku chekiwa ka statistics, Ge go lekolwa, dipalopalo, vana va vafana lava nga le jele va ku tala, bana ba bashimane ba ba lego toronkong ba go tala, vana va papa, ba na le bopapa. hi ku a ku na n'wana wa ku hava papa, Ka gore ha gona ngwana wa go tlhoka papa. but ku na ti-absent fathers, Mara go na le bopapa ba ba se bego gona. va papa lava nga va hlayiseki. Bopapa ba ba sa ba tlhokomelego. Leswi kombaka ku a father Seo se na go bontšha gore papa u na nkoka evuton'wini bya o n'wana. botlhokwa bophelong ba ngwana. Ku nga va ku ri wa nhwanyana kumbe wa E ka mfana. ba lekgarebe goba goba ngwanyana wa mošemane. Se na pfumela ku va la TCWC. Bjale ke a dumela gore ba mo Zion Christian Worship Center. A hi ti-absent fathers. A se bopapa ba ba se bego gona baneng ba bona. Lava va hlayisaka vana va Ke vona. bopapa ba tlhokomelago bana ba bona. Leswi swi vulaka ku va absent. Se se ra gore go se ba bona ga gago. I ku va ku ri na n'wana mara a nga hlayisiwi. Gore ke ge go na le ngwana mara a sa tlhokomelwe. Se na pfumela ku vana va karhi va hlayisiwa. Bjale ke dumela gore bana ba gare ba tlhokomelwa. Ku ri hi ta kota ku hambana na crime leyi nga la South Africa. Gore re kgone go arogana le bogodu goba bosenyi bo bo lego mo South Africa. Se va papa. Bjale bo papa. A hi profesayeni. A re porofeteng. Positive ka vana va hina. Re porofete tša dibotse ka bana ba rena. Ti-false prophets ti kona. Boporofeta ba maaka bo gona. Va ta profetela vana va hina loko hi nga va profeteli. Ba tlo porofeta bana ba rena ge rena re sa ba porofetele. Se a hi va profeteli. profeteleni positive. Bjale rena re porofeteng tše dibotse ka bana ba rena. Hi vulavula vutlhari eka Re vona. bolele botlhale go bona. Hambi vona onge tin'wana onge swa tsandzanyana. Le ge o bolabola ka re ngwana wa thatafalelwanyana. Prophesy positive. Wena bolela bophelo. The bones shall live again. Marapo a tlo phela gape. I Jesus. prophesy in health. A re porofeteng go phelega baneng ba rena. Gore ba va na good health. Gore ba ba le lephelo le le botse. A va profeteleni ku ri va the women of God and the men of God. A re ba porofeteng gore ba be basadi ba Modimo le banna ba Modimo. Hambi hi vona nge tindlela ta ko a ti na Le vufundhisi ge nka re kondlela. bona ka ditsela tša rona di bontšhe boruti. Hi ku a i mfundhisi wa mundzuku. Ka gore I mfundhisi wa o mundzuku. re rabo ke moruti wa bosasa. Swi ta profeteka. Di tlo porofetega. Swilo swi ta cinca. Dilo di tlo fetoga. As long as hi vulavula positive, Ge re bolela tše dibotse swi ta humelela. di tlo tšwelelela. Hi ku rito ra Xikwembu ri na matimba. Ka gore lentšu la Modimo le na le maatla, my Hi kota ku God. cinca swiyimo Le swa kgona go fetoša diemo evuton'wini bya hina. maphelong a rena. Se a hi yeni ya profeta Bjale a re yeng go porofeta. hi cinca marhambu lama nga oma. Re fetoše marapo a omileng. Loko ho khoma ku those bones were very dry. Ge re ka tshwara gore marapo a la ba omile kudu-kudu. Ene Jesus. ku ve na vutomi ka Mara wona. wa ba le bophelo go ona. Swi ri na hina swiyimo sweswi hi swi vonaka ongeti lexi xi nge Go cinci. ra gore le rena diemo tše rona ka di ka se fetoge. As long as we prophesy. Ge fela re porofeta. Rito ra Xikwembu ri ri Lentšu la Modimo le re matimba ya rifu na vutomi swi la ka maatla a lefu le bophelo di melomong ya rena, my God. Leswi ka ha ri example ya swona. Ye e lego mohlala wa tšona. Ku ri leswi hi swi vulaka Gore tše re di bolelang swa hanyisa kumbe swa dlaya. di a phediša goba di a bolaya. Se a hi yeni ya vulavula vutomi ka leswi nga A fa re yeng re o bola bophelo le ga tše di hwileng. swi ta pfuka. Di tlo tsoga. Amen. Amen. Oh my God. Hallelujah. Thank you, Jesus. I go. Jesus has never failed me yet. Thank you, Jesus. Never fail Me yet. Jesus. Never failed Never fail me yet. Jesus has never failed Never fail me yet. Hallelujah. Oh God. Never Never failed me yet. Never failed Never fail me yet. Oh, Jesus' love has never failed me yet. The word of God Lentšu la Modimo was so specific, so clear. le be le le pepeneneng. Let's give a hand of praise to him. A re ba bethele matsoho. Father, we thank you. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In John chapter 1, verse 1, Go John 1 verse 1. the Bible tells us that in the beginning there was the Bibele e Word, re botša gore mathomong e be le lentšu. and the Word was with God, Lentšu le be le na le Modimo. and the Word was God. Lentšu e be e le Modimo. Now in Jeremiah chapter 1, Bjale go Jeremiah chapter 1 verse 9, verse 9. the word of God speaks to Jeremiah. Lentšu la Modimo le bala le Jeremiah. Say, hey E re Jeremiah, wena Jeremiah, behold, bona, see bona that which you have never seen. seo sa ka wa se bona. I have put my word in your mouth. Ke beile lentšu la gago molomong wa lentšu la ka molomong wa gago. The moment you accept Jesus Ge Christ, fela o amogela Jesu Kriste, the word of God gets into you. lentšu la Modimo le tsena go wena. And now when you have Christ, Bjale ga o na le Kriste, you have the power, o na le you have maatla, the authority o na le maatla to speak to the dry a go bones. bolela le marapo a Because the omileng. word of God Ka gore lentšu la Modimo is Jeremiah. Verse 10 ya Jeremiah. It says, "See, E re bone I have this day ke beile letšatši le set you over nations and over kingdoms." ke go beile godimo ga ditšhaba le bogoši To root out, go tumula to pull down, go phušola Shloko. Le Ni ku herisa. Le go fediša. Marhambu hinkwawo lama nga kona. Marapo ka moka a lego gona. Loyi a ponisiweke. Yo a phološitšwego, my God. Loyi a nga na Kreste. Yo a nago le Kreste. U nyikiwile matimba. O filwe maatla. Ya ku A cinca. go fetoša. Xiyimo. Diemo, Jesus. Yeah. Marhambu yo oma oma oma. I was thinking of na lava hi nyikaka Blackie laya a ma omanga ni ya na nyama. Marapo a go omaoma ke be ke nagana ba ntši ba ra re le ana re fago Blackie a oma. Leswi vulaka ku that which seems to be impossible. E le gore seo se bontšhago le gore ga se se kgonagale. When you have the word, Ge o na le lentšu wena, Jesus, speak. Wa bolela. Halleluja. Hallelujah. Jesus, ah, my God. Ku lemukisa kereke nakambe. Go lemoša kereke gape. Va vulavula hi timhaka ta ku ri rito ra Xikwembu ri na matimba swinene. Ba boletse gore lentšu la Modimo le na le maatla kudu-kudu. And if a ho swi tiva, Ge nkebe re tseba, bishop, loko a ho tiva ku rito ra Xikwembu ri na matimba, bishop, nkabe re tseba lentšu la Modimo le na le maatla, hina a hi ta hanya ku antswa ku tlula vanhu. Rena re ba re tlo kgona re tlo phela bokaone go feta batho ba bangwe. Ni ri hina Ke ra rena lava ba re ponisiweke. phološitšwego. Loko ingi a ho swi Ge tiva nkabe re be re tseba rito leri gore lentšu le ri na matimba, le na le maatla, a hi ta hanya ku re re tlo antswa. phela A hi bokaone. ta fanana. Re ba re ka se tshwane. Eya, my God. Aka Jeremiah chapter 5 Go Jeremiah chapter 5 verse 14. verse 14. Or therefore says the Lord God of hosts, O re bjale gore yalo Morena wa mašaba, because you speak this word, ka gore o boletše lentšu le, behold, bona, I will make my words in your mouth ke tlo bea mantšu a ka molomong wa gago fire. Ka dira mollo. The Lord is speaking. Modimo wa bolela mo. Loko a vulavula na Ezekiel, Ge a bolela le Ezekia, o re hear the word. O re ekwa lentšu. And when you hear the word, Ge o ekwa lentšu, you speak this word wa bolela lentšu le in a spiritual realm. Ko sebakabakeng, This word, lentšu le, when you speak ge o it, le bolela, it becomes le fire. fetoga mollo. That which stands before you, it consumes. Se se emago pele ga gago mollo o wa ša. O re na, and when it becomes fire, Ge le fetoga mollo, and these people will become wood, batho ba e tlo ba dikgomo, and it shall devour them. Mollo o tlo ba ša. What a promise. Tshepišo e kaka. I so pray Ke a rapela that we may know the word of God. gore re tsebe lentšu la Modimo. Because if you do not know the word, Ka gore ge re sa tsebe lentšu la there's Modimo, nothing that you can prophesy a with. gona se re tlo se porofetang. Aye. The day I got this verse, Tšatši le ke kgweditše verse ye, that when I speak the word of God, gore ge ke bolela lentšu la Modimo, it becomes fire. le ba mollo. The people that stand before me, they become wood. Batho ba emago pele ga ka ba dikgomo. Kumbe swiyimo leswi yimaka. Di a swa. Mara ni le swi vona. Mara nka se di bone. But when I speak with faith, Mara ge ke bolela ka tumelo, swilo swi ta humelela. dilo di tlo tšholelela. Tzaneen Christian Worship Center. Tzaneen Christian Worship Center. Without the word, Ntle le lentšu, we cannot overcome. re ka se fenye. In Revelation 11:12. Kutullo 11:12. Is it 12? I think so. I failed. E re ke dire bonnete ba yona. It says they overcame him E re ba mo hlotše by the word. ka lentšu. It's chapter 12, verse 11. Ke chapter 12 verse 11. In context, it tells us that the devil E re botša gore Satane knows very well o tseba gabotse that when we speak the gore word ge re bolela lentšu and when we speak the blood of and ge re Jesus, bolela madi a Morena Jesu, it scares him than di mo tshoša go fetiša. A ke tsebe nka re go tshwana Now the le word of God says they overcame him by the blood of the Lamb Ya lentšu la Modimo le re ba mo hlotše ka madi a Morena, and the power of the word of their testimony. ka madi a kwana le ka maatla a lentšu la So bohlatse ba now bona. that which you speak by faith, Se o se bolelago ka tumelo, oh my God, it devours. di a metša. Nothing is hard with God. A gona sa go thatafalela Modimo. Nothing is impossible. A gona se Modimo a sa se kgoneng. The one that created the heavens Yo a tlhodilego magodimo, is faithful. tshepegile, Tshepegile. tshepegile. Jesus. I thought I would never say this. Ke be ke nagana nka se bolele se. You spoke about sicknesses and diseases. Le boletše ka malwetši. Hina vana va Xikwembu, Rena bana ba Modimo, if truly ge le gore nnete we believe re a dumela that He healed us, gore o re fodišitše, either experience a divine healing, re be re ka amogela phodišo, either experience. re be re tlo ekwa phodišo. But the problem is, Mara bothata ke gore the truth must be said. ai nnete a e bolelwe. When God healed us, Ge Modimo a re fodiša, after 2 hours, ka morago ga ura tše pedi, I called back my sickness. a motho o bitša bolwetši bja gagwe gape. Aya. At times I don't call it, Nako nngwe a ba a re a bitša, but I get angry. mara re a kwata. And that Sona seo cancelled the good work that the Lord has done. di cancela mošomo mo botse o Modimo a o dirilego. You can say whatever, even other things, you know, to hate, to grieve, to be in pain, to complain. It causes the presence of God not to manifest. Go hloya, go ngongorega, go belaela, tše ka moka di dira gore bokgoni ba Modimo bo se bonagale goba a se šome. Even if everyone Maatla a can Modimo a se lay šome. hands. Le ge re ka go rapelela, But if you do not believe, mara ga o sa dumele, you have to believe tshwanetse go dumela that we overcame him. gore re fentše. Father, we thank you. Dry bones shall live Marapo again. a omileng a tlo phela gape. But let's read. Let us study the word Fela a re baleng goba re ithute lentšu la Modimo so that we may remind him gore re mo gopotše gore a itirele, gore a re berekele. a re šomele. And a bona nkarhi bazalwane. Ke a e bona nako bana Mara bešo. loko u fika kerekeni na yini, Mara re ka fitlha kerekeng ka 9, we shall be gracious. re tlo ba le mogau. Oh, Father, we thank you. That this word, Go na le lentšu le, Isaiah 62, Isaiah 62 verse 6 verse 6 na 7. le 7. Ore, I have set watchmen on you. Ke beile baleti go lena. On your walls, sorry, on your walls, Jerusalem. Merakong ya lena Jerusalema. They shall never hold their peace day or night. Ba ka se gomole bošego le mosegare. You who make mention of the Lord, Bao ba bitšago Morena do not keep quiet. a ba gomole. And give him no rest Ebile a ba fe khutšo till he establishes go fihlela a phethagatša. and till he makes Jerusalem a praise in the earth. Fihlela a dira Jerusalema lefelo la go tumiša. The Bible tells us that Bibele e re botša gore we give him no rest a re mo fe khutšo when we call upon him ge re mmitša using his word. re šomiša lentšu la gagwe. Hallelujah. Amen. Give him no rest Le se mo fe khutšo till he establishes. go fihlela a phethagatša. God Modimo is instructing. o re fa taelo. I know in context it speaks of Israel, Ke a tseba gore ka bo yona e bolela ka Israele, but he is reminding us who are his watchmen for our children, for everything that we come across. Mara o gopotša rena bjale ka baleti ba bana ba rena go tšotlhe tse re kopanago le tšona, That will give him no rest. gore re se mo fe khutšo. Imagine Mantombeni, Gopola naganang ge Mama Mthombeni you pray and say, Father, those who trust you, you said you'll never put to shame. le rapela le Modimo o boletse gore ba ba tshepang wena ba ka se swariswe ditlhong. They are like Mount Zion that surrounds Ba tshwana le thaba ya Sione ye e dikologilwego. So surround me. Bjale ntikologe Morena. Jesus. Kokwana Mahafa ba ku, the Lord is my shepherd, I shall Kokwana not ba re want. Morena ke modiša wa ka, nna nka se hloke selo. Papa Machete ba ku re, Father, you are my refuge and my Papa fortress. Machete ba re wena Morena o setšhabelo sa ka. O lokolwa. Papa Shingange ba ku, you are the horn of my salvation. Papa Shingange ba re wena o tšhireletšo ya phološo ya ka. Mantšaoke ba ku, I know God, you loved me. Mmatšhaoke ba re ke a tseba wena Morena o nthatile. I shall not lack. Nka se hloke selo. And each and every one of us Yo mongwe le yo mongwe wa rena and declares and say, Father, a bolela a re Papa, you are God. o Modimo. His word Lentšu la gagwe shall come to pass. le tlo tšwelelela. And when things are getting tough, And ge dilo di thoma go thatafa, you say, Father, in Matthew 15, o verse re 13, Papa, Mateo 15 verse 13, that which you did not plant, o rile tšeo sa di bjalang that wena, which you did not give me, tšeo sa mphago tšona that wena, which is from the devil, tše di tšwago go shall Satane, be uprooted in the name of Jesus. I stand here Ke eme fa, that I am a victor, ke mophenyi. because the one that is in me Ka re yo a leng gare ga is greater than the one that is mogolo ho feta wa lefatshe. Because the one that is in me Yo a leng mo is under my feet. tlase ga dinao tša ka. I'm a victor. Ke mofenyi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, God. Oh yeah. Oh Jesus. Yes, Lord. Oh Jesus. Lord. Yeah. Yeah. Shalibosata. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Ezekiel, Morena a botša Ezekiel. I think it's in verse 12. Ke nagana re ka ba le verse 12. Says, "Therefore prophesy and say to them, that says the Lord A re God. bjale profeta o re gona Morena o re yang. Behold, O my people, O re bonang bana batho ba ka. I will open your graves Ke tlo bula mabitla a lena and cause you to come up ka le dira gore le tswe from your graves mabitleng a lena and bring you ka le tliša into the land of Israel." a nageng ya The Israele. generational curses Dithogako leti ti nga tlela na vakokwani wa tše di robetšego le vakokwa wa bokoko wa bokoko wa bokoko. When we prophesy, Ge re profeta, the graves will open up mabitla a tlo bulega. and those curses Dithogako tšeo, di tlo ba ka se maoto a rena. Prophesy, Tzaneen Christian. Profetang Tzaneen Christian Worship Center. Stop complaining. Tlogelang go ngongorega. As I speak, van'wanyana miehleketo ya ha ri kona la. Ge ke bolela bangwe le menagano ha e sa le gona mo. And that's where we fail. Ke mo re pallwang gona. Prophesy. Profetang. Yes, Lord. Prophesy. Profetang. Jehovah. Take it. Let us thank you. A re mo lebogeng. Hikuva loko hi karhi hi yimbelela, Ka gore ge re ga re opela, lava yimbelelaka hi ku pfumela, ba ba opelang ka go dumela. His presence was hovering Bogona bja gagwe bo bo okametše. to affirm Go tiiša that there's nothing that is too hard before gore him. a gona se se mo thatafalelang. Ku hava. A gona. I'm saying Yes, Lord. Ke re there's nothing that is too hard. a gona se se thatafalelang yena. I know. Ke a tseba. Jesus. I am saying Ke re there's nothing a gona that is too hard se se thatafalang before God. pele ga Modimo. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Lord, we give you glory. Father, we shall testify, Thank you, God. Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hi ta testify Re a leboha Modimo wa rona. as we rise into new levels, Lord. We are encountering your presence. We are encountering your power. We are encountering your way. And Lord of God, we shall be elevated. Those who are faithful, those who are faithful, God, who trust and believe you. Thank you, Father. We give you glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Awutsandzeki wena. Awutsandzeki. Awutsandzeki. My God. The Lord bless you and keep you. Amen. The Lord make his face shine upon you Amen. and be gracious upon you. Amen. The Lord lift up his countenance upon you Amen. and give you peace. Amen. May his grace, Amen. Thank you, Jesus. may his love, and the fellowship of the Holy Spirit Amen. be with you throughout the week Amen. as we are waiting for the soon coming King. Oh, yeah. Amen. Be gracious, Amen. be at peace, Amen. and surely Goodness and mercy shall follow me all the days of my life as I dwell in the house of the Lord now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. Shalom. Mani Manyanga, thank you.